Сыԥсҭазаараҟны уи иреиӷьыз аамҭан ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, уи аԥсыӡкра Сталин дуӡӡа изыҳәан еиҿкаан. Срыман аиҩхаахь ицеит. Аначальник ус иасҳәеит. Ахаан аӡә гәыр сымкыӡацт сҳәеит. Иара? Ҳара иаадыруеит уара аибашьраан рҭҟәацгақәа ушрыманшәалаз, иҳәеит. Авожд изыҳәан рҭҟәацгала аԥсыӡ ҭыгатәуп, иҳәеит. Абасала Сталин Бзыԥ аԥшаҳәа ахықәан аишәа чысла ирхианы днаган днахадыртәеит. Иҭаҭыныжәга апакҳәа дахо ишьапы наирманцәа ркониак ргыланы. Сара аԥсыӡ ахьԥызжәози Сталин дахьтәази 50 метр раҟара бжьан. Иааҳакәыршаны ачекистцәа гылан. Уара ччиа ааигәа уназышьҭуадаз? Сыччиоу сыччиам уажә иуасымҳәо иуӡырҩлеи? Саргьы сыҭаҳмада иарҳәо саҳарц сҭаххан, сынишьҭалеит, аха иааигәагьы снармышьҭит. Аҳәаха сыҭ бара. Ажәакала, ԥшь-противопехотный минак наганы аӡхықә аԥшаҳәа аҟны исзышьҭарҵеит. Раԥхьатәи рҭҟәацга аласыжьын, иауу, агәақь аргеит. Абас, 10-ҟа калмаҳагьы аӡы иҩханагалеит. Сҽааилысхын, аӡы сҭалеит. Аԥсыӡ ааҭызган инаганы игылаз ауеидра инҭасыжьит. Арахь ахьҭа сакит, снармеиқәа ҟьантаԥсӡа, сҟаҷ-ҟаҷо. Ахара санԥшы, авожд инапы иҟьеит ара уааи ҳәа. Сара сызҟатәи маҭәақәа рыла авожд дуӡӡа иааигәара сызланеиуази? Ачекистцәа руаӡәк аԥхынхыз аасиркын, инасыкәыршаны авожд иаԥхьа снагылт. Уара абри иашан иуҳәоу, алаф ҳалухуа, Чанҭа? Ииашам џьаргьы иажәа ирҳәа. Иара аерманцәа ркониак аданы хпыҿк аазnan сызҭеиҭан, на, пей, абхазский герой аниҳәа, будьте здоровы, товарищ Сталин, сҳәан, инҭасырԥҟеит. Ажәра сахьынӡаҿыз дсыхәаԥшуан. Нас дхәыц-хәыцуа, адгьыл ахь дыԥшуа, ах, Лавренти, Лавренти, иҳәан, игәы акы алазшәа ихы ааирҵысит. Сара изхиҳәааз сзымдырт. Убас хынтә аӡы санааҭыҵлак Сталин арахь уааи иҳәон. Сара схы аасыкәыршан снеины хпыҿк нҭасырԥҟон. Сус саналга, ачықьра снавалан, сан сшаалыхшааз сҟьантазӡа сҽаалысхын, сызҟатәи маҭәақәа рырҩара салагеит. Убри аамҭазы ачекистцәа руаӡәк дыҩуа даакылсын, абри авожд ҳамҭас иузааиҭит, иҳәан, ахәы ҭассы, иҿыцҳараӡа ҵаҟатәи маҭәақәак аасиркит. Сукәыхшоуп, хышықәса ҵуеит абна еиҭаҵәахны иҳамеижьҭеи. Аха еиҭа даныԥслак ишәаҳамҵозар? Баагылеи бара? Анаҩс, анаҩс иҟалаз ҳәалеи. Еи, анаҩсоуп зынӡа ссир аныҟалаз. Анаҩс сааигәа хаҳә дук шьҭан. Анҭ сыҵҟатәи маҭәажәқәа шьҭа иабасҭаху, ахаҳә иаҵасҵап ҳәа санааха, сышьҭахьҟа даҽа чекистк ачықьра дхәыҵатәазаарын. Вы что там прячете, иҳәан, даҽа чықьрак даахәыҵыҵит. Уара уи аҽеилаҳәаха ишәымҭои, сҳәан, сыҵҟатәи маҭәажәқәа неисырбеит. Нас сҽеиласҳәеит. Отец, ҳасасцәа крыфаха рыҭ. Уара уаангыли. Иааиуа зегьы ирзеиҭеиҳәоит абри ахҭыс. Уи уҟаҵ, иуҟаҵ, иҳәалан иҳәала. Иалухи аҵыхәтәан Сталин иганаҿы слеиваиртәеит. Товарищ Васик иҳәоу, Власик иҳәоу сгәалашәом, сфотографируй меня с абхазами ҳәан ҳпатреҭ еицҭаҳхит. Ана, иааги бара. Иара, спасибо, товарищ Абхаз, иҳәан, нас еиҭах, ах, Лавренти, Лавренти, иҳәан, егьырҭ адҵак нариҭеит. Даргьы вы свободны рҳәан сцеит. Ани аԥсыӡ ахьԥызжәоз сшааиуаз, санаавала сшааиуаз исызгәамҭаӡакәаны, абни аԥшьбатәи противопехотный ишьҭаз снахаԥалан, ахәаҩ ааргеит. Сызшьапыкгьы аасымныхит, иагьаасықәлашьцеит. Иалухи, сырхәышәтәит. Хымз рышьҭахь абарҭ аҵаргәақәеи абри апатреҭи ҳамҭас исзаарҭеит. Арамка ҭаҵазар акәын, аха сахьышьҭало сханы икнаҳауп. Бзиара, шәыгәра згоит. Сырбеит, сырбеит. Акрыфаха шәимҭеит. Аҳа, ушьҭа акы шәнацҳалеи? Аиеи, уа иҟаз, иҟаз акы ҳнацҳап. Шәааи, авожд иныҳәаҿа анаҳкылап. Опи. Нана, асҟак ишәырҟалаӡом ҳәа иашәҳәеи? Уа, уара уаҟәыҵ шьҭа, иуԥырхагахоит. Ҿыбымҭын, сҭакәажә, ари иԥшьоу ныҳәаҿоуп. Абааԥс, ишәырҟалаӡом. Уныҳәазааит, аҩыза Сталин. Уныҳәазааит, Сталин. Ари аныҳәаҿа Ҭырқәамҷааны ижәтәуп. Уара ушьапы мҿуп, иасӡом, аха сара стәы. Ишыҟазаалакгьы Ҭырқәамҷааны. Уныҳәаз, Сталин, уара узыҳәан ҳшьапы ҳаикӡо ҳаҟоума? Аҩыза Сталин, саҭоуҵагәышьан. Аҳәса, иҟалозар шәындәылҵ, аԥсы деиҭаҳгароуп, акәыба еиқәҳаршәароуп, шәдәылҵ. Ишәырцәароуп. Бара, ани Сталин ииҭаз аҳамҭа аҵыхәтәи амаҭәақәа абра иааиг уажәшьҭа. Уара хәаша, уажәшьҭа иушәуҵап уахь, уахь сцо. Уара хәаша, уа сара, уа урыца. Абар иахьыҟоу. Абар, абар. Аҳа, арахь ааиг. Уа, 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 ушьҭа сабацои сара? Адәы уқәра уқәымзи, аҵыргәақәа рныҟәа угозҭгьы сара, сара. Ааи, са спату иқәумҵози сара, сара, сара. Ааи, сара, сара. Товарищи депутаты, перед правительством Советского Союза стоят большие и ответственные задачи как по руководству внешней политикой нашей страны в условиях сложной международной обстановки, так и по руководству Да. კარგი, ქალო, არ მცალია ეხლა. Вот я бумаги принёс. Слушай, оказывается, Чанта умер. Что ты говоришь? Бедный Чанта, Чанта. Надо сходить. Колхоз имени Сталина слушает. Да, товарищ секретарь? Что? Ва, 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 ва. Да, товарищ секретарь, всё необходимое сделаем. Всё исполним на высшем уровне. Ва, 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 ва. Нури! Нури! Что случилось? Ва, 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 ва. Нури! Пошли. 9 числа весь колхоз должен быть в районном центре. А мы 9 числа здесь проведём с пионерами митинг. Слушай, 9 числа Чанту хоронят. Не знаю никакой Чанта-манта сейчас. Еи, беилыскаауеит. Чанта дуаҩы бзиан. Аха ус бгәы еимырсын, сдажә. Иниҵаз аҟара ныбҵааит. Сара уи азы акәӡам. Арабеи, аӡәыр бгәы нирхама? Мап, дыԥсит. Дымԥсит, дымԥсит, Чанта рыцҳа, дымԥсит. Дымԥсит, иҟоуҵои? Сталин дыԥсит. Уигьы уи акәын иҳәатәыз. Иҟалеи, уара, аҟәыд нҵәама? Аҟәыд хьаас ибымкын. Аҟәыд ыҟоуп, аха Сталин дыҟаӡам, дыԥсит. Оо, ҳара ахәашақәа, иахьак ак шԥаақәмыз? Ленинизма. И следуя заветам Ленина и Сталина, привести страну социализма к коммунизму. Вечная слава нашему любимому, дорогому вождю и учителю, великому Сталину! Выступает первый заместитель председателя Совета министров Союза СССР Вячеслав Михайлович Молотов. Дорогие товарищи! Ажәлар рыбзиара шәықәзааит! В эти дни Арҭ амшқәа зегьы мы все переживаем ацәгьара ҳзаанагеит. Кьахәс-иԥа Чанҭа иԥсра! Кончину Иосифа Виссарионовича Сталина, утрату великого вождя. Ҳаԥхеит ҳҩыза гәакьа! Вместе с тем Ҳаҭыр зқәысҵоз! близкого, Апату ауаҩра змаз! родного, Унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз! дорогого Чанҭа бзиа! человека. И мы, его старые Аха ишьҭахьҟа ижьыз иԥшәма ԥҳәыс Баӷԥҳа Ҷыфка, иҷкәын Џьамфер, имаҭа Аслан, во всех странах, иҭаца Патрона, саашәықәыххо, зегь абра игылоуп. Сгәы иаанагоит, иара дызхьымӡаз иусқәа дара инарыгӡап. Сталиным, которого мы все так любили, Иашоуп, Чанҭа дуаҩыбжан. который всегда будет жить Аха амца даҩызан. Зегьы Товарищ Молотов говорит в своей речи о великом значении деятельности товарища Сталина в создании коммунистической партии советского государства. Анцәа даахәаны сбыҳәоит, сҵыргәыкәа сзаашьҭ, иҟалозар, џьанаҭынӡа сызнеиуам! Сыԥхыӡ змааноузеи, мшәан? Уа, Хәыра рыцҳа, уҵыргәақәа злаузынасышьҭуеи, аа? Оф. Ибзеилыбкааӡои бара сҵыргәақәа, сзаашьҭ, сҵыргәақәа? Џьанаҭ сызнеиуам, џьанаҭ! Уара! Уа, срыхәашаӡа, ахәаша, уа, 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 иузызури, уара, иузызури, иҟасҵари, уара, изланасышьҭуеи? Уа, срыхәаша, уа, урыхәаша, сара гәаҟ. Уа, уара, иҟасҵари, Нана, иҟасҵари, нана, иҟасҵари? Иҟалеи, шәызмырцәои? Бара, нана, бышьҭаланы быԥсы бымшьо бара, ҳаб уаха даҳзыргылом. Сызмырцәо, уара, шәышьҭаланы, аҳа, шәышьҭал. Баала, саргьы баала, шәышьҭал. Арахь бышьҭал, баала. Аҳа, нана, шәыцәи, шәыцәи, шәаауеи. Уф, ара закәи, уара? Уара угалстук ихәы ашәы наҟ иамумхуа. Бихәац наҟ, бихәац, иныҟәиган. Ари арыцҳагьы Сталин бзиа дибон. Аслан! Аслан! Ара сыҟоуп. Уаала. Уара ҵаҟа ушьҭоуп, сара ахахь. Ах, сара сакәымзи ҵаҟа ишьҭалашаз, уара ахахь. Ах, сара ахәаша, сара, сара. Уа, бара, ибасҳәаз бмаҳаӡеи? Иауаны иҟалозар сҵар? Уара излузынасышьҭуеи уҵыргәақәа, уара ахәша, сара ахәша? Аԥхьа ҳқыҭаҿ иԥсран иҟоу ила иаашьҭы, иԥсран иҟоу ила! Мама, ари сгәы ԥнаҵәеит. Иусҭаз афали? Уа, сара рыцҳа, уа, уара рыцҳа, уа, бара аӡы уаха дсыҳәоит, аҵыргәақәа сзаашьҭ. Изланасышьҭуеи, изланасышьҭуеи, излаузынасышьҭуеи ҳәа саниазҵаа, раԥхьа ҳқыҭаҿы иԥсраны иҟоу ила исзаашьҭ иҳәеит. Иҟалеи, нану, зынӡа икаԥсо балагама? Нана, аџьмахьча Хәыҭхәаҭ дыбгәалашәо, ҳқыҭа аҵыхәаҿ инхо, дысԥсра дыҟоуп рҳәеит. Биацәажәа, данԥслак дад иҵыргәақәа икоуп аҭаҵара дақәшаҳаҭхар. Зынӡа икаԥсо шәалагам бара шәҩыџьагьы. Џьашьароупи, схаҵа иҵыргәақәа укәыба еиҭасҵароуп, иаарласны уԥсыроуп ҳәа иаҳәара. Аа, сара уажәыҵәҟьа уԥсыроуп ҳәа иасҳәама? Ианиҭаху дыԥсааит, амала мап имкааит. Нана, уа баагылеи, ба. Аа, изакәи иара? Бара зынӡа бшьақәҟьамоуп, иабабго аҵаргәақәа? Аа, усбац наҟ, иусҭаӡом, зегь дара роуп уахь сцоит, усбац наҟ, изакәи бызҿу? Бцаны биацәажәа, нас аҵаргәақәа сара еиқәсыршәоит. Иоушьт. Ибзиоуп. Нану, ҳамҩалацәаз! Усбац наҟ. Уара урыцҳаит. Бара, ари ала самфаӡои? Бааи, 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 бафаӡом, бааи. Уф, уф, сааԥсеит. Шәышԥаҟақәоу, нана? Иҳаҟоуп, ишыба, иҟоу ицәыцәгьазар, шәара шәышԥаҟоу? Шәтәа, нан, шәтәа, шәтәа. Бысҭа, бтәа. Ух, ааи, иҭабуп, нан, иҭабуп. Шәтәа, нан, шәтәа, шәтәа. О. Хәаҭ-хәаҭ, уа, Хәаҭ-хәаҭ. Хәаҭ-хәаҭ сымҳәеи. Уара. Хәаҭ-хәаҭ, ак ҳәеи, уара, ак ҳәеи! Исҳәеи, уара, исҳәеи? Убжьы саҳар сҭахыми, ак ҳәеи, уара, ак ҳәеи! Рет! Абри сымх ибашәт. Исымаз акы аазгақәеит. Иҭабуп, иҭабуп, иабаҭахыз ари зегьы, аџьабаа ббеит ҷышәкы. Чанҭа рыцҳа, бысзымҵәуеит, ишыббо, саргьы уахь амҩа сықәуп. Иаарласны уа сҟалоит. Иаргьы саргьы уа ҳаибабап. Аа, уиоуми ибзиа? Саргьы ԥхыӡла дызбо салагеит. Хәаҭ-хәаҭ, удыруо? Џьанаҭ амҩа ахаҿы дгылоуп, ишьапы мыждақәа днарышьҭуа. Хәаҭ-хәаҭ даара дсыҳәеит иҵыргәақәа изынасышьҭырц, раԥхьа ҳқыҭаҿы иԥсуа инапы ианҵаны. Сара усырццакӡом, аха иҟамло егьыҟам. Ианыҟала суҳәоит, абри азин сыҭ укәыба, сыԥшәма иҵыргәақәа увасҵарц. Ари арыцҳа џьанаҭ даланеиратәи Хәаҭ-хәаҭ иауазар? Аа, анҭ аболшевикцәа џьанаҭ амҩа дмыркӡеи? Хәаҭ-хәаҭ аболшевикцәа џьанаҭ амҩа дмыркӡеит, избанзар Ленин дааныркылт иҳаҭгәынаҿ. Уахь днеиаанӡа џьанаҭ амҩа зынӡа иадыркӡом. Уи аҵкьыс скәыба жәаҩуаткак налабҵар, быԥшәмагьы саргьы уа ҳҽаҳҭарын. Уара алаф уҳәоит, иара рыцҳа уа дыԥшуп. Асҟаамҭа шьҭа сызлаихьӡои, иара џьанаҭгьы срышьҭып ҳәа бгәы изаанагои? Агәнаҳа сымоуп. Угәнаҳа здыруеит. Сара стәгьы уи аҩыза агәнаҳа иман. Аха ишубо, џьанаҭ дыршьҭит. Уи иахьымӡар ҳәа умшәан, дахьгылац дгылоуп. Уаҵәы уԥсыр, уаҵәы ашьҭахь уа уҟоуп ҳәа иԥхьаӡа. Убаашә, уахь акрыҟазар, ааҵәак азна акакан укәыба иҭаҳҵар иамеи? Сашьа рыцҳа бзиа ибон. Бара, скәыба уардын алшәхыр шәҭахума? Хәаҭ-хәаҭ, исоуҳәои? Мчыбжьык ашьҭахь баа, аҭак бысҭоит. Хәаҭ-хәаҭ, ихьшәамхааит. Сара усырццакӡом, аха. Ихьшәахаӡом. Товарищи, период, прошедший со времени 18-го съезда партии, насыщен событиями всемирно-исторического значения. Вторая мировая война потрясла до основания. Иҟалаз бымбои, нана? Унан, ари закәи? Иҟалазеи, а? Акакан салыҩрын ихәҳәацит. Ажәакала, нану аҵыруақәа изаниатәуп. Даду 10-мш раҟара дааԥшыр акәхоит, нану. Уи адагьы џьанаҭ амҩа амш цәгьа здырӡом. Аслан, ушьапы шԥау? Шьҭа хар амам. Мчыбжьык ҵит, шьҭа сныҟәар ҟалоит. Шәыԥши, уажәани еиҭах ԥсышәала шәымцәажәан ҳәа ҳаиҳәон. Сколько раз вам говорить, на школе этот язык не говори. Дома говори. Нормальный язык говори. Как вам не стыдно? Да что вы делаете? Вообще? Бандита! Как можно детей бить, а? Чтобы ты сдох, а, фашист! Ты хайуан! И сам хайуан! Наҟ бца! მომეცი ეს ჯოხი შეუპატრონო. გეთუ, ბერია, გეთუ. Сыҭаҳмада, шьҭа иуԥсыхәои? Ари иԥсы ҭалт. Уабаҟоу, уара рыцҳа? Смаҭа ишьапы алгаанӡа сааԥшып, иаасычҳап. Ари иԥсуа иакәӡам. Шәышықәса иԥсы ҭазааит, аха сыҭаҳмада иԥсыхәои? Сулеиман! Фазлыби! Ара шәлеи, абаҳақәа шәыманы, ара шәлеи! Ишәырлас, ишәырлас абаҳақәа! Шәӡырҩи, шәӡырҩи ара! Аҳа, аҳа, абаҳақәа уахь акәым, арахь, арахь! Ачаршьаф лҿыхеит. Аҵыргәақәа убоу? Ҷыжәга, аҵыргәақәа убоу? Иҭаны смааи?